Tere, head vaatajad! Ühed süüdistavad Tallinna abilinnapead Kristjan Järvanit selles, et ta on liiga autokeskne. Teised jälle näevad, et elu ei peagi tiirlema ainult kergliiklejate ümber. Kummal siis õigus on ja kuhu Tallinna linnaruum teel on, kohe selgub. Stuudios on külas nagu ikka kaks külalist, Tallinna öölinnapea Natali Mets Tere. Ja Tallinna abilinnapea Kristjan Järvan. Tere! Natali, panite petitsioonile allkirja alla, mis kogus siis Kristjan Järvanile umbusaldamiseks allkirju? Ei ole pannud. Ei pane ka. Ja selle petitsiooniga on tegelikult nii, et Tallinna abilinnapead saab umbusaldada ainult linna volikogu liige. Ehk siis petitsiooniga tegelikult linnavalitsuse liiget umbusaldada ei saagi. Nii et selline lihtsalt tore algatus. Jah. Tore kellele mitte. Või siis võiks isegi öelda turunduskampaania. No üle 3000 allkirja sinna siiski pandi. Kuidas teie seda näete? Seal heideti ette, et teod ja sõnad pole koostöös Tallinna arengustrateegiaga. Miks nad siis ei ole? Ma arvan, et on alati väga, väga oluline seltskond, kellele faktid ei meeldi. Ja need faktid on siis olnud rattastrateegiaga seoses, et kui lubati seda, et rattakasutus on nüüd paari aasta pärast 11% peal kogu liiklusest, siis täna reaalsuses on see 2%. Linn on sinna pannud kümneid miljoneid ja tegelikult seda lubatud siis tulemust kahjuks ei ole tulnud. Ja loomulikult, kui see fakt välja öelda, siis see teatud seltskond ärritab. Teine aspekt, mida siis petitsiooni algatajad välja tõid, mis neid siis üle piiri ajas, nii nagu nad on ise väitnud, on see, et paneme liiklejad elud ohtu ja näiteks tõid nad Pärnu maanteeviadukti siis ümberjoonimise, mis on hästi pentsik, sellepärast, et tegelikult meil põhimõtteliselt iga nädal oli Tallinna linna ühistranspordi busse avariis, sest sõidurada bussi jaoks oli kitsam kui buss ise. Ja see oli peamine põhjus, miks me läksime seal siis sõiduradase ümber joonime. Ja teine põhjus oli seal see tegelikult, et juba seni pooled ratturid eelistasid sõita kivimüüri taga. Ehk seal jalakäijate pool autodest eraldatuna. Ma saan ilmselgelt sellest aru, sellepärast, et see on ju turvalisem. Ehk kokkuvõttes siis ütleks, et niisugused ratta äärmuslased protesteerisid selle vastu, et me tõstsime ühistranspordi ohutust ja ratturite ohutust, mis minu hinnangul on kummaline, aga loomulikult kõigil on õigus oma maailma vaatele. No Natali, teie tulite täna siia rattaga. Seda juttu kuulates, kuidas teile tundub, kas on näiteks see sama müüri taga sõitmine ohutum ja kõik muud need aspektid, mis siit läbi käisid? Mis konkreetselt seda Pärnu maanteed puudutab, siis minu eelistus oleks olnud kindlasti selle bussiraja laiendamine siis autoraja arvelt ja mitte rattaraja arvelt, nii nagu ta tegelikult see loogika on siis ka linnast väljapoole suunal. Alternatiivne lahendus, mida siis praegu rakendati, võiks olla aksepteeritav, kui see ramp, mis on sinna tellitud, oleks ka jõudnud õigel ajal kohale. Et vastus sellele, miks inimesed sõidavad kõnniteel ja mitte rattarajal, on tõenäoliselt see, et inimesed ei tunne ennast sellel rattarajal ohutult. Aga siis tuleb ohutust tõsta, tuleb see turvalisemaks muuta ja ka Tallinna liikuvuskava ju ütleb, et erinevad liiklejad tuleb teine teisest eraldada, et selles mõttes ratturid ja jalakäijad ei peaks olema kindlasti sama raja peal. Aga ma mõistan inimesi, kes otsustavad valida kõnnitee, sellepärast, et rattarada tundub kas ebaturvaline või lihtsalt tekitab segadust muuhulgas seetõttu, et see võib poole trajektoori pealt otsa saada. Ma korra vastan, et ma olen ühe asjaga, üks asjast ma ei saanud aru, ja on see, et linnast väljuval suunal tegelikult bussirada ei ole. Et selles suhtes seda olukorda võrrelda kahe suunal on natuke komplitseeritud. On.
Aga teine, millega ma olen väga nõus, ongi see, et tõepoolest need rattarajad, mis on rattastrateegia alusel tehtud, mõjuvad inimestele ohtlikult ja nad ei taha neid kasutada. Mis on tegelikult selge märk, et me peaksime selle rattastrateegia üle vaatama. Minu jaoks tekitab ka küsimus, et miks on ratas kui üks liikuvusvahend kogu süsteemist välja võetud. Tegelikult ma näen, et meil tulevikus võiks olla kergliiklusstrateegia. Ja selleks, kuidas kõik liiklejad ohutult ära siis mahtuda, ma arvan, et me peame alustama poliitilist debatti selle üle, et rattateede võrk ei oleks põhi autoteede magistraalidega samas võrgustikus. Et rattateedel on tegelikult ruumi teha püsilahendusi kõrvaltänavatel, kus me just tahame autosi eemal hoida. Ja see tähendab, et need rattarajad muutuksid ka meeldivamaks, sellepärast, et siis nad saavad läbida näiteks parke, selle asemel, et sa oled kogu aeg suurte busside, veoautode kõrval. Et see kunagi ei, minu väidan, et see ei muutu kunagi meeldivaks kogemuseks, üks kõik, mis me teeme ja tegelikult see strateegia tuleb ümber vaadata. Kas see aitaks näiteks tõsta seda sama ratturite või siis nii nagu siin soovitatud kergliiklejate määra Tallinna liikluses? No esiteks kõik Tallinna linnas tehtavad otsused on ja peavad olema teadmiste põhised. Ehk siis kui on mingid andmed, mis kinnitavad abilinnapea öeldud, siis neid tuleb kaaluda ja otse loomulikult tuleb teha otsuseid andmetest lähtuvalt alati. Ma sellega päris nõus ei ole, et rattarajad võiksid kulgeda läbi parkide, metsade ja ainult looduskaunite kohtade, sest et ratas... Tallinna kesklinnas pole need. Sest on. Jalgratas on linna liikuvuses ikkagi transporti vahend, ta on funktsionaalne. Et oluline on see, et punktist A punkti B inimene saaks võimalikult kiiresti ja mugavalt ükskõik, millise transporti vahendi ta on enda jaoks valinud. Lihtsalt Tallinna liikuvuskava eesmärk on see, et võimalikult paljud inimesed valiksid oma siis liikuvus vahendiks kas jalgsi käimise, jalgratta või ühistranspordi. Ja mis puudutab veoautosid, siis veoautosid õnneks Tallinna kesklinnas väga palju ei sõida. Et seda ohtu ma igapäevase ratta kasutajana ei tunne, et ma peaksin veoautode vahel sõitma. No te oma vastuses sellele umbusaldus avaldusele ka kirjutasite, et see sama rattastrateegia ja ka linna liikuvuskava on, nagu te nimetasite, seda tehtud sellise äärmuslase poolt või kuidas iganes te seda seal nimetasite. Mille põhjal teie siis need teadmised, tundmused põhinevad, et just näiteks need samad pargid oleksid see kõige parem viis? Aga see on konkreetne Tallinna transportiametnike ekspertide soovitus mõelda sellel, et tegelikult seda unistust, et me paneme kõruti bussi, auto, kastiratta, tõuksi, jalakäija, lillepotti. Kujutame ette, et me üritame suruda seda kompotti kalamaja kitsastele tänavatele. See lihtsalt ei mahu ära. Meil on vaja erinevaid võrgustike, mis siis küll läbivad üksteist, aga sisuliselt nii nagu Natale ütses, liiguvad erinevates liikumiskoridorides. Sellisel juhul meil on tegelikult piisalt ruumi, et me saaksime kõigile luua meeldivad lahendused. Mul on üks väga konkreetne näide, kus rääkisin, ma olen järjest siin kohtunud erinevate transporti ettevõtetega, ehitusettevõtetega ja üks liikluskorraldusvahendite ettevõtte juht rääkis selle loo, et tema kasutab ratast selleks, et tööle liikuda igapäev. Kui minna otse mööda neid magistraale, siis on 5 kilomeetrit, aga kui ta liigub läbi parkide, siis see on 6 kilomeetrit, oluliselt vaiksem, puhtam õhk, meeldivam keskkond, tema valib alati selle. Ja see on minu arvates igati arusaadav ja nüüd ongi küsimus, et kui me hakkame linna mõttes hooajalise transporti jaoks võtma ära tegelikult ruumi, siis nagu Natali pakkus välja näiteks Pärnu maanteel teha üks sõidurada, see tugevalt hakkab tegelikult linna olme tingumisi ja võimalusi vähendama. Kokkuvõttes ta viib siis meil kõik hinnad kõrgemaks, vähendab liikuvust tervikuna. Mis kõik hinnad? Kinnisvara hind, kuidas logistika üldse toimub, mis tähendab, et meie poodide
nagu see viimane liik. Ühesõnaga vähem autoradasid viib hinnad kõrgemale. Muidugi, muidugi. Sellepärast, et nii nagu see uus liikuvus uuring välja pakkus, et logistikafirmad, kullerid hakkaku kastiratastega sõitma. Vabandage väga, selleks läheb kordades rohkem tööjõudu, kordades rohkem aega ja kordades kõrgemad palgad. Noh, kujutage ette, et te peate kastirattaga talvel läbi lume sõitma ja mingid pakke kohale vedama, et mis palgaga on inimesed nõus seda tegema versus siis tänase olukorraga. Et loomulikult see viiks kõik hinnad kõrgemaks. Näiteid on meil mitmeid, kas või siit samast lähendast Helsingist, kus Helsingi kaubanduskoja siis juht tõi välja, et see, et tegelikult Helsingi kesklinnas on järjest tehtud siis ettepanekuid ja muudatusi selle jaoks, et autosi kesklinnas välja tõrjuda, on hakanud selgelt suretama ärisisel välja. Ja see on päris probleem, see võtab pikalt aega, mis tähendab, et tõenäoliselt, kui üks linnavalitsus teeb otsuse, siis ülejärgmise linnavalitsuse ajal hakkavad need mõjud kohale jõudma. Hea näide ongi Pärnu maantee siis Vestmani äri juures olev tänav lõik, kus kaotati ära ajutsed parkmiskohad. Ja nüüd me aastate jooksul oleme näinud, kuidas seal järjest siis äripinnad on üürile anda, vahepeal tuleb üürnik sisse, siis millegi pärast see äri lõpetab jälle tegevuse ja on jälle üürile anda. Ehk see, seda sama teelõigu näidet saab laiendada sisuliselt kogu linnaosale või isegi linnale. Kuidas teine Natalia tundub, kas siin on mingi seos olemas, et kui me tõmbame autosid koomale, siis kesklinna ärid enam ei tule? Ei, ma ei ole sellega nõus. Ja kui Kristjan ütles, et keeruline on mahutada teine teise kõrvale lillepotti, koera jalutajat, kastiratast, autat, tittevankrit, mida iganes, siis tegelikult vana Kalamaja tänava näitel me näeme, et see ei ole võimatu ja vastupidi kõik need elementid linnaruumis eksisteerivad. Saavad väga hästi koos eksisteeritud ja kes iganes on seal tänaval aega veetnud, näeb, et seal on ka väga palju inimesi, on väga palju erinevaid liikujaid, just see tõttu, et see on nii meeldiv linna keskkond ja läheb seal hästi ka nendel äridel, kes seal tegutsevad. Selles samas liikuvuskavas on välja toodud Tallinna 9 tänava tüüpi. Mis tähendab seda, et sõltuvalt lokatsioonist ja eesmärkidest on erinevad kriteeriumid, mida siis need 9 tänava tüüpi endast kujutavad. Mis sinna peab ära mahtuma? Kes sinna peab ära mahtuma? Milline on parkimispõhimõte? Milline on kiirusepiirang? Milline on haljastus? Ja see on see, mida ka linna planeerides tuleb aluseks võtta. Mitte kõike ei saa ühe vitsaga lüüa, vaid tuleb järgida seda strateegiat ja põhimõtet ja jälgida seda, et mis on mingi lokatsiooni peamine eesmärk. Aga olete te nõus, et mis puudutab kergliiklejad, siis see, et meil on nimetatud need rattateed, ehk siis niikuinii ju seal sõidavad ka tuksid, sõidavad kastirattad, kõik muu selline, ehk siis vahet ei ole, kuidas me neid nimetame, vaid need saaks lihtsalt ära eraldada. Selles mõttes rajad ongi ju erinevatele kergliiklusvahenditele, mitte ainult jalgratastele, et see, et seal sõidavad teised kaherattelised või kastirattad, et see peabki nii olema. Te nimetasite, et praegu on see kuidagi niimoodi, et kastirattad eraldi, rattad eraldi, autod eraldi, jalakäijad eraldi ja nii edasi, aga tegelikult on ju rattade võtab nüüd päris mitut liikleja tüüp endale. No kui te olete kasutanud näiteks Kaarli puiesti rattarada, siis ma tahaks näha, kuidas te seal kastirattaga bussi vahel ära mahuta. Ja see on, mida Natalia parem ka välja tõi, et need lihtsalt mõjuvad ohtlikuna. Ja see on Kaarli puiesti, mis on lai. Kui me läheme nüüd siis Kalamaja, siis need tänavad on oluliselt kitsamad. Ja tõepoolest see vana Kalamaja tänav on, ma ütleks, märgilise tähtsusega selles osas, et tõesti, kui sa seal kõnnid, tundub kõik hästi. Aga kui sa võtad linna planeerimist tõsiselt ja mõtled, mida siis tegelikult Kalamaja tänava võrgustik on tähendanud Kopli poolsaare tagaotsale, kuidas sinna tahab kolida 40 000 inimest juurde kümnendi lõpuks, kuidas sealt väljub sisuliselt ainult sõle magistraal ja siis see kitsas Kalamaja tänavate võrk,
loomulikult inimesed on täiesti vihased selle peale, kui kaua nad peavad olema ummikutes. Me oleme loomulikult kaardistanud erinevaid ühistranspordi võimalusi. Tõenäoliselt me saame veidi seda hullemaks minemist pidurdada sellega, et näiteks teeme Tallinna ringtrammi projekti Kalaranna tänavale. Aga see ei lase ainult nagu liiga palju hullemaks minna, et siin on tegelikult juba julgeoleku riskid, et kui sõle magistralil peaks midagi juhtuma, siis lihtsalt Kopli poolsaarelt ei saa enam minema. Ja see, et meil on üks kitsas tänav, kus on 20 km tunnis, kuhu näiteks prügiautod ei mahu ära, sõidavad selle betooni peal asfaldi asemel ja see betoon täna kulub nii-öelda planeeritust kordades kiiremini. Sellele kulutati 10 miljonit, see ehitus kestis 2 aastat. Ehk et see, kui nüüd tagasi realismi minna ja üritada müüa seda, et kõik tänavad võiksid niimoodi olla sellise kvaliteediga, siis meil on 1400 tänavat, korrutame 1410 miljoniga, me saame 14 miljardit, 14 linna eelarvet. See tähendab, et kui me ühistransporti raha ei pane, koolidesse raha kohalik omavalitsuses ei pane, siis 14 aastaga oleks meil tõenäoliselt piisavalt raha, et selline tänavate võrgustik linnas siis ümber muuta. Eks teie hinnangul see vana Kalamaja tänav oli ebaõnnestunud otsus? Ma arvan, et ta on märgilise tähtsusega, et selles osas, et ta näeb ilus välja, tore on seal käia, aga kui mõelda, mida tähendaks see, et selle tänava tüübi või stiili laiendamine kogu Tallinnal tähendaks finantsilises mõttes, infrastruktuurilises mõttes, heaolu mõttes, siis kahjuks kõik otsad ei tule oma vahel kokku. Nagu ma ka ütlesin, et Tallinna liikuvuskavas on 9 erinevat tänava tüüpi, soovitan abilinna peal tutvuda nendega, kui ei ole jõudnud, siis ei saa ka väita, et kellegi plaan või ambitsioon on terve Tallinn kujundada ümber vana Kalamaja tänavaks. Seda ei ole väitnud ei mina ega mitte keegi teine. Kas ma lõpetan, liikuvusuuringut oled lukas? Ma lõpetan, mis puudutab Kopli poolsaart sealt välja liikuvaid inimesi ja ummikuid, siis eesmärk on võimalikult palju inimesi saada iga päev liikuma ühistranspordi või siis jalgrattega või jala, et ülesanne on kujundada ühistranspordi võrgustiku sellisena, et inimesed ei peakski, ütleme siis Koplist kesklinna või kuhu iganes tööle nad sõidavad, kasutama oma isikliku autot, vaid nad saavad kõige mugavamalt ja kõige tõhusamalt need käigud tehtud ühistranspordiga. See on minu arust väga ilus unistus, aga see sama Kalamaja ja tänavatuvõrk, need on ju kõik ühereaalised, mis tähendab, et buss sõisab seal täpselt samamoodi ummikus nagu auto. Mis puudutab sõle, siis täpselt sama keis, et kui on autod, on ummikus, on bussid, on ummikus. Ja tõepoolest ainukene variant, mida me oleme näinud, on täiendavad ramiteed, aga selle ressurss on väga selgelt piiratud. Ja mis puudutab, ma ei tea, kas te olete tutunud uue liikuvusuuringuga, aga see kõneleb sama, mida need 9 tänavõrku, et kõik suuremad magistralid kesklinnas. See tähendab Pärnu maante, Narva maante, Paldiski maante, Mustamäde ja Sõpruse põhjaste. Kõik nad muuta ühe sõidurajaga tänavateks. Ja kui te arvate, et täna on ummikud jõhkrad ja kui te arvate, et täna rikutakse bussirada oluliselt, siis see kaos, mis päriselt tekiks selliste soovituste elluviimisel, on ettekujutamatu. No ometigi on Tallinna linnavolikogu ju heaks kiitnud sellise asja nagu Tallinna jätkusuutliku linnaliikuvuse kava 2035. Nüüd on väikse viktoriini küsimuse, et kui palju peaks olema 2035 aastal neid inimesi, kes sõidavad protsentuaalselt siis ühistranspordi jalgrattaga või ka niimoodi hoopis jalgsi? 90%. Ei, seal on mingi 60% on minu mäletamist mööda. No õige vastus on 70%. Et 70% inimestest peaksid siis selliseid liikuvusviise kasutama ja see on siis Tallinna linnavolikogu poolt heaks kiidetud. Kuidas selle 70% nii siis jõudma peaks? No liikuvusuuring soovitas täpselt need kõik sõiduread ühe reaaliseks teha. Et ma olen nõus selles suhtes, et kui me Tallinnas autod ära keelame, et noh, siis me saame selle protsendi üles. Aga küsimus on selles, et kas see inimeste võimaluste ära võtmine, nende elu keerulisemaks tegemine,
on otsene eesmärk. Kuna me oleme, ma ütleks, kõige mastaapsema ühistranspordi reformiga hetkel tegelemas. Mitte ainult siis uue veeremi soetamine, mitte ainult trollid, kogu trollipargi uuendamine, vaid ka kõige mastaapsem liinimuudatuste pakett läks eile avalikuks. Siis andmete pealt ma julgen selgelt öelda, et ressursi mõttes me saaksime ühistranspordi võrku liigikaudu 20% paremaks. Aga see keskmisele Tallinnal seal tähendab, et tema buss sõidab 20% kiiremini, tema jaoks on ühistranspordi peatus nii lähtekohale, sihtekohale 20% lähemal, keskmise Tallinna jaoks statistika. Aga need inimesed, kes täna retoorikas ütlevad, et neile ei ole ühistransporti, kui 20% paremaks minna, ma väidan, et see retoorika ei muutu. Ja selle tõttu panna panuseid, et meil on ühistransport prioriteet, mida ta on, aga et see lahendab tulevikus kõik meie probleemid, paraku seda ei saa öelda. Ja meil on... see linnavolikogu vastu võetud kava teie hinnangul ei päde? Toon Londoni näite. Aga see ei päde? Londoni näide, lihtsalt praktikas. Ma ei taha oma arvamust öelda, ma tahan öelda seda, mis on praktikas faktid teistes linnad ei suhtunud. Aga see ometi ju töötate selle kava jälle. Ja me teeme kõige paremaid otsuseid, mida on võimalik teha. Aga üle reaalsuse piiride meil paraku ei ole võimalik hüpata. Londoni näide. Keelati põhimõtteliselt ära eraautod kesklinnas. Tehti diagonaalsed ületused jalakäijatele, tehti laiad rattarajad. Ja tõepoolest, rataste kasutus suurenes. Aga mis veel juhtus, oli see, et kui 100 aastat tagasi oli keskmine kiirus seal 11 miili tunnis liikuvusel, siis täna on 8 miili tunnis. Ja mis juhtus on see, et ühistranspordi kvaliteet läks halvemaks. Sest kõik need samad elukeskkonna muutused, nagu arvastatakse öelda, mis tehaksid jalakäijatele ratturite elu paremaks, need kõik tulid ühistranspordi arvelt. Ja selle tulemusena need, kes rattaid hakkasid kasutama, ei olnud mitte need, kes ennem sõitsid autoga. Need olid need, kes ennem sõitsid ühistranspordiga. Ja need, kes sõitsid ennem autodega, hakkasid Uberiga sõitma, Boltiga sõitma, taksoga sõitma. Et lõppkokkuvõttes kulutati väga palju raha ja minu väide on tehti tegelikult elu linnlastele halvemaks. Kuidas teile tundub, kas see 70% siis on ebatõenäoline, kui tegelikult nagu see Londoni näide siin Kristjani poolt sai välja toodud, et see hoopis suretab sellist autoliiklust ja kõike muud sellist tekitab jama juurde? Kindlasti on väga oluline õppida teiste kogemuste näitelt ja vaadata parimaid praktikaid, aga ma arvan, et London ja Tallinn on ikkagi nii suuruse, kiiruse kui palju muu poolest piisavalt erinevad kogemused, et lihtsalt erinevad linnad, et lihtsalt vaadata seda Londoni kogemust ja öelda, et kuna seal kukkus läbi, siis ei saa ka meie teha, et see ei ole minu jaoks veen. Ja kui Kristjan siin ütles, et kuidagi nii, et inimeste võimalusi piiratakse autosid ära keelates. Esiteks sellest minu teada ei ole juttu olnud, et Tallinna linnas hakata auto sõitmist keelustama, aga ma läheneksin sellele liikuvuse valdkonnale läbi võimaluste andmise, mitte läbi võimaluste ära võtmise, nii nagu sina sõnastasid. Ehk siis, kui me anname inimestele võimaluse kasutada ühistransporti, mis on nende jaoks mugavam, kiirem ja tõhusem kui isikliku auto kasutamine, siis me peame selle eesmärgi suunas liikuma ja visioon on olla ju inimkeskne linn ja see on selge, et inimkesksus eelistab jalakäijat, jalgratturit, ühistransporti ja siis tuleb autojuht. Ma olen väga üllatunud selle väitele, et autojuht ole inimene. Et selles suhtes, et kui inimkeskses linnas ju arvastame kõigi elanike vajadustega. Ja täna on paraku niimoodi, et autojuht on väga oluline osa inimeste elust. Mm-hmm. Ja see öelda neile, et vabandage väga, see on väga tore, et te viite oma lapsi kooli ja lähete ise ka veel tööle. Aga nüüd hakkate istuma tund aega kauem siis oma liiklusvahendis, sellepärast, et meil on lootus, et kui me teeme need rattarajad tänasest veelgi laiemaks, siis äkki 10-kordistub ratturite arv, nii nagu meil on lubatud. Mm-hmm. Lootusi panna sellele, noh,
erinevad maailmavaated, võib on okei, okay, võib mitte. Ma puudutaks korraks seda positiivselt alternatiivide temaatikat. No võibolla lihtsalt ja... vastan sellele kõigepealt ära, siis saab järgmise teema võtta. No teeme kiirelt. Et seda ma ei väitnud, et autojuht ei ole inimene absoluutselt on, aga eelistada tuleb siis vähem kaitstud liiklejat ja selles suhtes ju on jalakäija kõige vähem kaitstud, edasi läheb jalgrattur, siis on ühistransport ja siis on auto, aga veel kord, et mina kogu aeg räägin sellest, kuidas me peame arendama Tallinna liikuvust selliselt, et inimesel oleks mugavam kasutada ühistransportide, liikuda jala või kasutada jalgratast ja sina tuleb kogu aeg selle juurde tagasi, et kui me teeme rattaradasid laiemaks, siis inimene peab kauem istuma ummikus. Eesmärk võiks olla see, et inimene ei kasutagi enda autot, vaid tema jaoks on mugavam kasutada ühistransporti, et see oleks nii hästi korraldatud, et loomulikult tuleks tema eelis variantina kasutada ühistransporti või liikuda jala või kasutada jalgratast. Lähme siis korra faktide juurde. See sama liikuvusuuring, mis nüüd värskelt valmis, see võttis täpselt sama ideoloogia aluseks, et näiteks seal on siuksed laused nagu ratas on kõige kiirem tee uksest ukseni. Ja siis see plaan oligi täielikult optimiseerida siis kogu Tallinna liiklus ainult ühistranspordile, jalakäijatele ja ratturitele. Jalakäijatele veidi vähem, sellepärast, et tulemusena jalakäijate kasutus, jalakäimise kasutus vähenes 5 korda, aga noh, see selleks. Point on selles, et optimiseeriti kõigele sellele nii-öelda eesmärkidele, mis on ja mis selle tulemus oli. Kui täna inimesed veedavad keskmiselt liikluses 59 minutit päevas, siis nii-öelda kõige kiirematele ja mugavamatele lahendustele siis optimiseerides suurenes see 110 minuti peale. Ehk minu jaoks on see karjub loogika vastuolu, kui öeldakse, et meil on mingid kõige kiiremad viisid liikumiseks ja sellele kõik infrastruktuur sellele keskendudes läheb liikuvuses oletud aeg pikemaks. Et see on kurb saatus ja mis jällegi vannakse tohutult lootusi ühistranspordile, see on väga tore ja väga õige, aga faktid on ees. 20% on see maksimaalne või noh, oodatud paranemine. Ja kui me räägime turvalisusest, siis ei pääseme ümber sellest, et erinevad liikumiskoridorid, erinevad liikumisvõrgud ongi kõige kindlam viis, kuidas seda turvalisust pakkuda. Ja täna me seda oleme jõudselt sinna poole liikumas, aga lihtsalt need vahepealsed niisugused rattapopulismi ilmingud, kuidas kogu linn punaseks võivati, et see töötab vastu sellele täielikult. Ma küsin korra selle eesmärgi kohta, et teil abilinna peale, mis asi see eesmärk on, et kas see on siis ühistransport, on need autojuhid, mis see konkreetne eesmärk praegu teil on, et kuhu suunas see linn peab liikuma? Meil on transportiametiga 3 suurt mõõdikut. Ootus, siis liikuvuses veedetud aeg ja tegelikult ka siis liikumiskaugus. Ja see point on selles, et kui hästi palju räägitakse keskenduseks ainult siis modaalsusele, ehk kas kasutakse ratas, kas autot, ühistransporti, siis tegelikult hästi kriitiline teema on ka see, et kui kaugele liigutakse. Kõik saavad aru, et kui meil on sama aja jooksul, jõuame kaugemale, siis meil see ampluaa erinevates kombinatsioonides, kus me saame elada, töötada, õppida, suureneb. Meie valikuvõimalused ainult laienevad. See tähendab, et 100 aastat tagasi inimesed liikusid vähem, täna rohkem. Eks siis eesmärk on rohkem autodele keskenduda? Ei. Eesmärk on seda, et inimesed saaksid kiiremini kaugemale ohutumalt. Ja see, millise liikumisvahendi nad valivad, see on nende enda vaba valik. Aga selle 70% me tõenäoliselt siis ei jõua või see on juba prügikasti visatud? Ei ole prügikasti visatud, aga kindlasti püüdleme selle poole, et see 20% koju ära tuua. See on poliitiliselt väga keerukas teema, sellepärast, et nagu me juba näeme nende liinimuudatuste osas, mis tõesti näitavad seda, et sama raha eest me saame rohkem ühistranspordi kasutajaid, rohkem ühenduskohti, siis tegelikult on väga paljud inimesed harjunud selle olukorraga, mis täna on. Ja isegi kui me näeme, et selle liini kasutus on väga madal, siis loomulikult, kui see on aastaid, see liin on niimoodi sõitnud, siis selle muutmine on ühiskondlikult valus. Ehk ka need on aspektid, mida me peame arvestama siis ühistranspordi arendamisel. Ja mis puutub sinna üle 70%,
siis noh, minu jaoks ongi küsimus, et kui selles rattastrateegia eesmärk oli suurendada rattakasutust 11%-le, linn kulutas kümneid miljoneid, millest oleks näiteks saanud mitmed koolimajad ehitada või lastajad, ja selle tulemus jäi kümnekordselt alla lubatule, siis kuna need liikumiskavad põhinevad samadel eeldustel, sest see on nagu kaardimaja, mis laotakse üles strateegiatest, et mul on kõhklused, kas need eesmärgid on täidetavad või täidetavad ühiskondlikult vastuvõtlikul viisil. Sest nagu ma ütlesin, loomulikult me saame statistika väga iluseks, kui me keelame autod ära, aga kas see on ühiskonna huvides? Nii et teie seda kindlasti ei tee. No sellest ma olen juba aru saanud, mis siin saates. Ei, me liigume kindlasti sinna poole. Ja sellepärast, et osades kohtades ühistransport on äärmiselt mõistlik ja seda paremaks teha. Ja sellepärast me täna siiralt pingutame selle nimel, et saada ühiskonnad see aktsept, need muudatused ellu viia. Aga selles, et nii-öelda pudrumägesi ja piimajõgesi lubada, mida on tehtud teistes Euroopa linnades ja tulemused ei ole positiivsed, et seda ma ühiskonnale põhjustada ei sooviks. Nii, Natali. Ja, no Tallinna linna juhitakse ikkagi arengu dokumentidele tuginedes. A ja O on Tallinn 2035 strateegia ja sellele tuginevad kõik ülejäänud arengu dokumentid, samamoodi nagu see liikuvuskava, millest me oleme palju rääkinud. Seal olulised eesmärgid on ohutu tänavaruum, mis muu hulgas hõlmab endast ka piirkiiruse alandamist kuni 30 kilometrile tunnis. Tallinn rattalinn, et meil oleks mugav rattataristu, muu hulgas rattaringlus, et kui inimesel ei ole enda isiklikku ratast, tal oleks ikkagi mugav jalgrattaga liikuda ja tõhus ja mugav ühistransport. Nii et see 70% on kindlasti see, kuhu poole tuleb liikuda. See on kokku lepitud, need on linna poolt kehtivad dokumentid ja neid tuleb järgida. Olete nõus? Muidugi, sellest on strateegiad on väga palju, kohati ma ütleks, et need eesmärgid reaalsuses on veidi vastukäivad. Näiteks seal samas liikuvuskavas ja tegelikult Tallinn 2035 on ÜRO eesmärk number 1 on vaesuse vähendamine. Kui me täna vaatame seltskonda, kes suurendab autokasutust, siis see on just kõige väiksema sissetulekuga inimesed. Kus see väheneb, on kõige kõrgema sissetulekuga inimesed. Miks see on? Sellepärast, et kõrgema sissetulekuga inimesed elavad kesklinnas ja põhimõtteliselt retooriselt öeldakse, et jah, meie omal ajal saime sõita autoga, aga nüüd meile ei meeldi see ja teie ei tohiks ka. Et need, kes inimesed elavad äärelinnas, tegelikult see auto on võrdsustav tööriist liikuvuse mõttes. Nad saavad endale lubada sobivamaid koole, siis töökohti, et kui me selle ära võtame, surume 15 minuti linna sisse kõik, et siis me tegelikult vähendame võimalusi ja seda kindlasti ei tohiks teha, et me peaksime keskenduma just sellest, et me pakume positiivselt alternatiive, millest ma hakkasin ka enam rääkima, et see, need eesmärgid näiteks peatänava raames, mis on ka koalitsioonis kokku lepitud, et seal autode läbilaskust ei vähenda, aga loomulikult poliitiline surve siis liberaalsete erakondadelt on see, et autodele seda sulgeda. Jah, otsesõnu ei öelda, et autod keelatakse ära. Küll aga kui sa vähendad parkimiskohti, vähendad sõiduridu, siis sa efektiivselt seda tegelikult teed. Ja positiivne alternatiiv oleks hoopis see, et kui me kujutame ette, et Pirital elab TTÜ õppejõud, siis ma väidan, et tal tulevikus peaks olema õigus TTÜ-st töötada ja sinna saada mõistliku ajakuluga. Mis tähendab, et nii nagu näiteks Amsterdam, mida me kujutame ette tohutu rattalinnaga on teinud, on see, et sul on äärelinnade vahel maanteed, kus on kiire autodele möödapääs, et nad ei pea... Jääme Tallinna ühe maante või? Väga õige. Järvevana pikendus näiteks või ka Tallinn väikse projekt, mis on tegelikult läbi projekteeritud, millega oleks kiire viis Peterburi maante, Tartu maante, Viljandi maante ja lõpuks ka siis Järvevana ühendada, et sellised alternatiivid, positiivsed alternatiivid
tekitavad olukorra, kus kesklinnas naturaalselt väheneb sõidukoormus autode poolt. Ja see, ma väidan, on kõigi liiklejate elaniku huvides. Et veel kord, et ühistransport peab olema korraldatud nii, et see võimaldab kõige mugavamalt, tõhusamalt ja kiiremini inimesel liikuda punktist A punkti B ja see peab olema nii turvaline ja nii selgelt kasutatav ja hästi organiseeritud, et kehtiks ka 8-80 printsiip, ehk siis inimesed vanuses 8-80 saaksid seda kasutada iseseisvalt. Ma lõpetus küsin, kuidas see ümber Tallinna maante idee tundub? No, mina eelistaks pigem trammi Viimsisse, Harku ja Maardusse kui seda maanteed. Ma küsin lõpetuseks, et meelelahutuses ka väikes, et jah, ei küsimused, siis me teame täpselt, et kus kohast olete omadega, et rohkem rattateid jah või ei? Jah. Jah. Rohkem ruumi autoliiklusele jah või ei? Jah. Ei. Ja madalamad piirkiirused jah või ei? Jah. Ei. Selge. Just üks küsimus, et kuidas rattateid ja autoliiklust mõlemad suurendada? Ma arvan, et see on umbes kolmas kord, kui ma räägin sellest, et rattateede võrgustik ja autoteede võrgustik võiks olla erinevates kohtades, erinevates liikumiskoridorides, mis muudaks siis sõidukogemuse liikluses veedetud aja meeldivaks kõigile liiklejatele. Ja siis mina kordan, et on 9 Tallinna tänavatüüpi, mida tuleb järgida ja kõik mahuvad vajadusel sõbralikult ka ühte tänavaruumi ära. No kui midagi siin täna selgeks sai, siis vähemalt need kaks asja, mis sai küll korralikult läbi korrutatud. Suur tänu, Natali Mets, Kristjan Järvan, suur tänu ka vaatajatele ja kohtumiseni järgmisel korral.